or geadfáilte ais. Seoladh tionscnamh taighde NUI Galway.net in altagal na héad an gailineo. Se naim atá leis a tugra na líonara sóisialta a chur fáil go dhaoine thar lear atá a fólm gailge, le go mbeidh siad an án curla na gumas caintse, agus aine chur dhaoine eile atá fólam na teanga. Dat nach hoekje dinne ta chlóri o wadzen an sydd NUI Galway.net. Tugra taighde a hugan steiscogaí na haar lear gailge ólam. Mar chud gon tugra, tá rá idir trí chóirsa dhifriúla a bra chumas na ran páirteacha. Dead bunny hood in tíd, Ronan ó cnéile, Gwyl aspe takeíochta ac absiúda tá geir tancaí ólam leir tá sé tar sáile. Agus go dugan Galway.net deiscogaína curla na gumas, mar go mbeidh siad an córaga acab le fólam ó réile. Tuigim sa gwyl aspe the chesneg dini harsáile a bheith caintinélge a bheith clachtú a cid skillina agus a bheith ag coibrú le dini eile. So sinna fá gwyl an nós nó an cospórtá Galway.net ná ceangal crothí cothí. Anas gwyl dini ábalta ceangas le céile, gwyl siad ábalta a bheith ag commerceáid agus ag crothú ascéalga agus gwyl seans acu coibrú agus a bheith ag cothú co-fubal ar lína. Chai tú swinú nachhfuil an co-lúdar nó an co-fubal sin ann don na tosahóirí thar lár, agus tá siad a géirí teacht ar lína agus ceangailt le daoine le skillan na teangail atá níos fearr sa géalga agus seans a thuirt dóibh a bheith ag éirí níos fearr agus a bheith clachtú. Chead a seachtaí bhhalas an cuasa, is tuair na rán páirteacha faoi tascnaí difriúla chula lá, scríomh, léamh agus circil córa in na measc. Dúteag ras níos fearr ná Duolingo, mar tú ná labhart le daoine, tú ná an chaúinte chluisteáil. Ach tá sé daoine tá beo tú an grúpaí an os grúp circil córa. Daoine as America agus Canada is múta chlóri ar híomh Galway.net atá gur a gailge a ólam. Éad an mhuilón, nucht TG Cahad, alscoil na héad an Gaile.